Shalom dan puji Tuhan saudara atas kebaikan Tuhan pada setiap kita sehingga pada minggu ini kita boleh bersama lagi di dalam ringkasan pelajaran Sekolah Sabat pelajaran yang ke-13, pelajaran terakhir dalam triwalan ini yang bertajuk Pengakhiran Misi Tuhan. Untuk memulai pembelajaran kita, mari kita berdoa. Bapa Syurgawi, terima kasih atas kebaikan-Mu karena bersama dengan kami sementara kami mendengar dan mempelajari firman Tuhan, pelajaran Sekolah Sabat kami pada minggu ini. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Sekali lagi saudara, tajuk Sekolah Sabat kita, Pengakhiran Misi Tuhan. Yang menjadi pertanyaan, apa pengakhiran misi Tuhan yang kita sudah bahas sepanjang triwalan ini? Untuk mempelajari ini saudara, ada baiknya kita membaca ayat-ayat yang tertera di skrin saudara dan saya. Ayat hafalan. Oleh sebab segala-galanya akan musnah, bagaimanakah sewajarnya kita hidup? Kamu harus hidup suci dan taat akan Tuhan, sementara menanti dan mempercepat menjelangnya hari penghakiman Tuhan. Pada hari itu langit akan musnah, terbakar dan segala anasir lebur oleh kepanasan yang dahsyat. 2 Petrus 3:11 dan 12. Saudara, pendahuluan Sekolah Sabat. Misi Tuhan adalah agar manusia hidup bersamanya dengan bahagia dan harmoni. Pelanggaran yang berlaku di Eden telah dipulihkan oleh Yesus melalui penjelmaan, kematian dan kebangkitannya. Tetapi misi itu masih belum mencapai matlamat utamanya. Masih ada sedikit waktu atau sedikit masa lagi. Kita masih boleh dan mesti bekerja sama dengan Tuhan dalam memenuhi misinya. Kita akan melihat bahwa Wahyu adalah buku misionari yang tertumpu pada Tuhan misionari yang memanggil kita untuk menjadi gereja misionari. Panggilan kita untuk mengisytiharkan kebenaran masa kini kepada dunia akan wujud sehingga semua orang membuat pilihan sama ada menerima atau menentang Tuhan. Dan untuk membahas pelajaran pada minggu ini saudara, kita akan membagikan kepada 5 topik seperti yang tertera di skrin Anda. Kita masuk di tajuk yang pertama. Topik yang pertama yaitu Wahyu, Misi Hari Akhir Tuhan. Saudara, bagaimana buku Wahyu menerangkan misi hari akhir Tuhan? Wahyu 1 ayat 1 mengatakan, inilah wahyu Yesus Kristus yang dikaruniakan Allah kepadanya, supaya ditunjukkannya kepada hamba-hambanya apa yang harus segera terjadi. Dan oleh malaikatnya yang diutusnya, ia telah menyatakan kepada hambanya Yohanes. Saudara, pesanan dari yang ilahi yaitu Tuhan kepada manusia. Pertama, dari Tuhan Bapa, daripada Dia yang ada dan yang sudah ada dan yang akan datang. Wahyu 1:4. Yang abadi mendedahkan kepada kita rancangannya untuk menyelamatkan kita. Yang kedua, dari Tuhan Anak. Dan dari Yesus Kristus yang adalah saksi yang setia, yang sulung daripada antara orang mati dan yang memerintah raja-raja bumi. Kepada Dia yang mengasihi kita dan telah membebaskan kita dari dosa kita oleh darahnya. Saudara, melalui darahnya Ia menyucikan kita dari dosa dan menjadikan kita raja dan imam. Kemudian ketiga, dari Tuhan Roh Kudus. Dan dari ketujuh roh di hadapan takhta-Nya, Wahyu 1:4, Dia memberi kita kuasa untuk memenuhi misi. Dengan mengambil bahagian dalam misi Tuhan, Yesus menjadikan kita imam. Kita mempunyai peluang untuk bersyafaat bagi pihak orang lain, membawa mereka message keselamatan. Nah, selepas menyatakan melalui ayat pertama bahwa Yesus adalah sumber dan fokus Wahyu 1 ayat 4 dan 5 merujuk kepada ketiga-tiga pribadi ketuhanan yang bekerja bersatu untuk menyelamatkan manusia. Bapa adalah Dia yang kekal, yang dahulu dan sekarang dan akan datang. Roh Kudus disebutkan sebagai yang bekerja dengan kuat di kalangan gereja-gereja abad pertama. Status Yesus Kristus, saksi yang setia. Dialah yang pertama dibangkitkan daripada kalangan orang mati yang memiliki secara sah ke atas planet ini. Saudara, percubaan setan untuk menggunakan bumi ini untuk mendirikan kerajaannya telah musnah. Sebagai tambahan kepada kemenangan Tuhan terhadap setan, darah pencipta kita yang ditumpahkan membasuh rasa bersalah, malu, dosa kita. Saudara, fokus
Misi Tuhan bukan hanya untuk membawa orang yang binasa ke tempat yang selamat. Keselamatan Tuhan menawarkan status baru dan terhormat karena image Tuhan dipulihkan di dalam kita. Orang yang ditebus menjadi anggota diraja karena kita mempunyai pertalian darah dengan Raja alam semesta melalui darah Yesus yang ditumpahkan. Sekarang atau kini, sebagai ahli keluarga diraja, kita menyertai misi keluarga diraja dalam keselamatan manusia lain. Ini menjadikan kita imam. Kristus telah membentuk gerejanya sebagai kerajaan dan ahli-ahlinya sebagai imam. Menjadi ahli kerajaan adalah menjadi imam. Di dalam Wahyu 1 ayat 7, kita dapati pentingnya misi ini. Yaitu apa? Yesus akan datang dan bangsa-bangsa akan berkabung karena mereka hilang. Tuhan merindui mereka yang jauh darinya. Di skrin saudara adalah pertanyaan-pertanyaan yang kita boleh bincang di dalam kelas-kelas sahabat kita. Sekarang kita masuk di tajuk yang kedua, yaitu message dan misi 3 malaikat. Yang menjadi pertanyaan, apa message utama 3 malaikat dalam buku Wahyu? Wahyu 14 ayat 6 hingga 12. Dan aku melihat seorang malaikat lain terbang di tengah-tengah langit, dan padanya ada Injil yang kekal untuk diberitakannya kepada mereka yang diam di atas bumi dan kepada semua bangsa dan suku dan bahasa dan kaum. Saudara, message terakhir yang mesti diisytiharkan kepada dunia terdiri daripada 3 perkara asas. Yang pertama, beritakan Injil keselamatan kepada semua orang. Kedua, arahkan perhatian dunia kepada pencipta dan perintah atau hukumnya. Yang ketiga, memberi amaran tentang akibat menolak panggilan ilahi. Dengan menipu Adam dan Hawa, Satan menguasai dunia ini daripada Tuhan. Tetapi Yesus mati di atas kayu salib, membayar harga tebusan dan memperoleh semula kuasa. Raja dunia ini telah dikalahkan. Setiap jiwa yang telah bertobat berpegang pada kemenangan ini, yaitu apa? Mereka telah menang atas dia oleh darah anak domba dan oleh perkataan kesaksian mereka. Mereka tidak mengasihi nyawanya mereka sehingga menjauhkan diri daripada maut. Inti kepada misi, yaitu message Tuhan, yaitu Injil, sama juga dengan message. Dalam arti kata sebenar, message itu adalah misi. Dunia perlu diberi amaran tentang apa yang akan menimpahnya, dan setiap orang harus membuat pilihan. Pilihan sama ada untuk hidup atau untuk mati. Dan di skrin saudara adalah soalan-soalan yang kita boleh bincang di dalam kelas-kelas sahabat kita untuk tajuk yang kedua. Kita masuk di tajuk yang ketiga, yaitu krisis akhir. Yang menjadi pertanyaan, apa krisis akhir yang akan terjadi? Bagaimana kita menghadapi hal ini? 1 Timotius 2 ayat 4 katakan, yang menghendaki supaya semua orang diselamatkan dan memperoleh pengetahuan akan kebenaran. Dalam menawarkan keselamatan, Tuhan tidak mengecualikan sesiapapun. Panggilan adalah universal. Tuhan adalah kasih, dan kasih itu ditawarkan kepada semua orang secara sama rata. 1 Yohanes 4 ayat 8, 2 Petrus 3 ayat 9. Tetapi hanya karena keselamatan ditawarkan kepada semua orang tidak bermakna semua orang akan menerimanya. Karena banyak, walaupun mereka mengenal Tuhan, mereka tidak memuliakan Tuhan sebagai Tuhan dan tidak bersyukur. Roma 1 ayat 21. Sesetengah orang akan memperoleh keselamatan walaupun tanpa mendengar atau tanpa pernah mendengar tentangnya. Roma 2 ayat 12 hingga 16. Tetapi pada zaman akhir akan tiba masanya apabila semua orang akan mendengar dengan jelas message itu dan akan membuat keputusan mengenainya. Setan akan menekan dunia untuk membuat undang-undang yang menentang kebebasan hati nurani dan menghalang orang daripada menerima message itu. Umat manusia akan terbagi kepada 2 kumpulan. Mereka yang menerima Yesus dan orang-orang yang menolaknya. Kasih Kristus adalah untuk semua manusia, tanpa ada kumpulan orang yang dikecualikan. Apabila Yesus kembali, hanya ada 2 camp terbuka, yaitu apa? Mereka yang telah tunduk kepada kuasa setan melalui institusi agama dan politik seperti yang ditunjukkan dalam Wahyu 13 dan 17.
Dan mereka yang telah menyerahkan hidup sepenuhnya kepada Yesus Kristus, yang imannya dinyatakan melalui mereka mematuhi perintah-perintah Tuhan. Wahyu 14 ayat 12. Dan di sini saudara adalah soalan-soalan yang kita boleh bincang di dalam tajuk yang ketiga ini. Kita pergi kepada tajuk yang keempat, yaitu kejayaan dalam misi. Yang menjadi pertanyaan, apa puncak misi Tuhan itu? Apa kejayaan yang dicatat dalam buku Wahyu? 1 Korintus 3:6 katakan, Aku menanam, Apolos menyiram, tetapi Allah yang memberikan pertumbuhan. Bagaimana kita boleh tahu bahwa kita telah berjaya dalam misi Tuhan? Apakah dengan bilangan pihak yang berminat yang hadir dalam ibadah dalam kebaktian? Apakah dengan bilangan pelajaran Alkitab yang kita ajar? Atau di bilangan baptisan yang telah kita capai? Tidak dinafikan saudara, ini adalah petunjuk kejayaan misi. Tetapi bukan kejayaan kita, tetapi kejayaan Tuhan. 1 Korintus 3:6. Kejayaan kita memenuhi bahagian kita dalam misi. Bagaimana kita boleh menyumbang kepada kejayaan misi ini? Saudara, mari kita lihat di skrin saudara. Ayat-ayat yang menerangkan bagaimana kita terlibat serta menjayakan misi Tuhan ini. Yang pertama, menjadi pribadi yang murni dan setia kepada Yesus. Yang kedua, mengikuti perintah yang diberikan kepada kita oleh Roh Kudus. Seterusnya, memberitahu orang lain tentang Yesus. Sentiasa bersikap jujur, mengelakkan diri daripada terjerumus dalam keraguan atau tidak percaya. Saling mendorong, menguatkan, memotivasikan, bersikap rendah hati, mengakui ketidaksempurnaan kita. Saudara, pena inspirasi juga menjelaskan, Tuhan mengharapkan mereka yang menyandang nama Kristus mewakili Dia dalam pemikiran, perkataan, dan perbuatan. Fikiran mereka harus murni dan perkataan serta perbuatan mereka mulia dan menaikkan semangat, menarik orang-orang di sekeliling mereka lebih dekat kepada Juru Selamat. Dalam pengertian yang istimewa, Advent hari ke-7 telah ditetapkan di dunia ini sebagai penjaga dan pembawa terang. Kepada mereka telah dipercayakan mesej terakhir belas kasihan untuk dunia yang binasa. Pada mereka bersinar terang yang indah dari firman Tuhan. Jadi, orang yang bagaimanakah seharusnya mereka? Dan di skrin saudara adalah soalan-soalan yang kita boleh bincang di dalam atau yang berkaitan dengan tajuk yang keempat ini. Kita masuk di tajuk yang kelima, yaitu misi selesai. Yang menjadi pertanyaan, bagaimana misi Tuhan ini akan selesai? 2 Petrus 3:13 mengatakan, tetapi sesuai dengan janjinya, kita menantikan langit yang baru dan bumi yang baru, di mana terdapat kebenaran. Betapa indahnya Firdaus bumi baru itu nanti. Kematian dan dosa akan lenyap. Syaitan dan kejahatan akan dimusnahkan. Kita akan bertemu dengan Juru Selamat kita yang penyayang, dan bersatu semula dengan orang yang kita sayangi. Bumi baru akan dihuni dengan kumpulan masyarakat dari setiap kaum dan bahasa. Tuhan akan menjadikan segala sesuatu baru. Wahyu 21 ayat 5. Dalam dunia baru ini, tidak akan ada lagi kematian, tidak akan ada lagi ratap tangis, atau ratap kesedihan atau kesakitan. Wahyu 21 ayat 4. Saudara, misi itu akan selesai akhirnya dengan tanah yang penuh dengan orang dari semua etnik dan budaya yang bersemangat untuk menyembah Tuhan. Orang yang penuh cinta dan kebahagiaan. Oleh itu, betapa pentingnya kita saat ini mencari cara terbaik untuk menjangkau semua orang dari semua kumpulan etnik dan budaya. Apakah misi Tuhan benar-benar telah berakhir? Misi di mana Tuhan berusaha untuk kekal selama-lamanya dalam harmoni bahagia bersama kita? Kita semua yang telah membuat keputusan, pilihan untuk mengasihi Tuhan dan menerima pengorbanannya akan menjadi sebahagian daripada misi ilahi sepanjang kekekalan. Mempelajari lebih lanjut tentang kasih Tuhan setiap hari. Saudara, di skrin saudara adalah pertanyaan terakhir yang kita boleh bincang di dalam tajuk yang kelima ini. Pena inspirasi menguatkan, mendorong kita. Pengaruh Injil adalah untuk bersatu dalam satu persaudaraan yang hebat.
Kita hanya mempunyai satu model yang harus kita tiru dalam pembinaan watak, dan kemudian kita semua akan mempunyai acuan Kristus. Kita akan berada dalam harmoni yang sempurna. Bangsa akan bercampur dalam Yesus Kristus, mempunyai pikiran yang sama, pertimbangan yang sama, mengucapkan hal yang sama, dan dengan satu mulut memuliakan Tuhan. Jadi saudara, di dalam pelajaran Sekolah Sahabat kita pada minggu ini, kita boleh menyimpulkan, misi Tuhan pasti akan terlaksana. Sebagai pengikut Tuhan, kita ada tanggung jawab untuk menyampaikan misi, yaitu Injil keselamatan kepada semua orang. Misi Tuhan akan berterusan hingga kedatangan Tuhan yang kedua kali. Sebelum Dia datang, kita harus memilih memihak Tuhan selamat atau memihak setan yang akan dibinasakan. Sorga menjadi hadiah kepada mereka yang setia kepada Tuhan, setia menyampaikan Injil keselamatan. Jadi saudara, dalam minggu ini, cabaran mingguan kita, bagaimanakah Anda mempercepatkan kedatangan Kristus? Adakah Anda menanam benih harapan dalam hati mereka yang perlu mendengar berita baik? Adakah Anda menyiram orang percaya baru dengan membantu mereka mempelajari apa yang dimaksudkan untuk menjalani kehidupan taat setia pada Kristus? Berdoa bagi peluang untuk menyampaikan janji bumi yang dibuat baharu dengan orang-orang yang ada di dalam senarai doa harian Anda. Kemudian tindakan kita. Beberapa di antara pengikut Anda mungkin bersedia untuk menerima Kristus. Ini termasuk menyertai gereja atau kumpulan umat percaya. Letakkan diri Anda di tempatnya dan bayangkan menghadiri gereja Anda buat kali pertama. Apakah jenis pengalaman yang akan dia miliki? Sejauh manakah gereja Anda bersedia untuk mengalu-alukan dan memuridkan orang baru ini? Adakah Anda terbuka untuk memulahkan kumpulan baru penganut? Bukan hanya membina gereja sedia ada untuk Anda sendiri. Buat strategi untuk menangani kawasan yang lemah. Kongsikan pandangan Anda dengan kepimpinan gereja Anda dan bekerja sama dengan mereka untuk melaksanakan rancangan untuk menjadikan gereja yang membuat murid yang lebih direncanakan. Jadi saudara, sekian ringkasan pelajaran Sekolah Sahabat kita pada minggu ini. Semoga ini boleh membantu kita di dalam mempelajari pelajaran Sekolah Sahabat kita. Tuhan memberkati kita. Mari kita berdoa. Bapa di surga, terima kasih karena memberikan kami akal budi kepintaran dari surga sehingga kami mengerti dan kami boleh mengaplikasikan pelajaran daripada pelajaran Sekolah Sahabat kami pada minggu ini. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin.